sawv daws na, ok. Ces nej cov uas tau txoj saw uas nim no purple no ces yog me nyuam tub os. Txoj blue no ces me nyuam tub yom. Ho yog txoj uas green los txoj zoo cas? Me nyuam ntxhais. Ok, txoj pink no ces yog me nyuam ntxhais na, ok. Ho yog blue no ces me nyuam tub na, ok. Ces peb yeej tau ib leeg ib txoj, ces kuv txoj ces txoj green thiab kuv tsis paub os. Ok, ces nim no uas peb yeej wish kom kwv Mos nkawd tau uas nim no ib tug me tub na, ok. Rau qhov tias nkawd txoj kev ntshaw yeej yog li ntawd, tab sis kuv hais txawm yog neb tau me tub me ntxhais los kuv ua neb tij na, ok. Kuv yeej zoo siab ib yam nkaus na, ok, rau qhov ntxhais los nws yeej hlub nws, tub los lawv yeej hlub yus na, ok. Ntxhais no mas yog ib co hlub yus tshaj plaws na, ok. Ces ua li kuv hais neb tau tus twg los kuv yeej zoo siab ib yam nkaus li, tsuas yog neb muaj thiab ces tus twg los yeej zoo tag nrho rau kuv na, ok, kuv ua neb tij na, ok. Es nim no hnub no yog neb hnub es tsis muaj dab tsi zoo siab npaum no es peb sawv daws tuaj no peb sawv daws tuaj txhawb kom neb tau ib tug tub raws li neb txoj kev xav kev ntshaw xwb, ok. Ho neb tau tus ntxhais los peb yeej haj yam zoo siab, tau tus tub los peb yeej zoo siab ib yam nkaus na. Nim no peb cov qhua uas hnub no tuaj tshwj tshwj xeeb ces yog uas nim no txiv ntxawm Txooj Muas na, ok. Nws yog txiv ntxawm tab sis muab hais ces wb yog cuas na, ok. Rau qhov kuv tias kuv tus ntxhais pas yuav kiag nws tus tub xwb thiab no na, ok. Ces wb thiaj ua cuas lawm no na, ok. Cuas Txooj Muas yog ib tug thiab niam pog cuag nkawd tuaj koom peb muaj no thiab. Ua li kuv hais peb sawv daws welcome nkawd. Yog nej tsis tau paub no nej cov niam pais spend time nrog niam pog cuag, cuas ces peb cov txiv mam li nim no ua spend time nrog nws na, ok. Tab sis ces tsis pom nplov lawm zeb tuaj thiab os. Ces ua li kuv hais, Yij Nyiaj Lwm los tuaj ho, Captain los tuaj ho, Kha los tuaj na, ok. Ces tus tub tod los tuaj na, ok. Alex los tuaj, everybody here, ok. Ces kuv zoo siab tshaj plaws na, ces no ces kuv muab lub mic rau nim no kwv Muas saib nws muaj dab tsi los nws hais tau xwb na, ok. Ok, zoo siab yom, kuv zoo siab tshaj plaws na, hnub no peb ob peb leeg tuaj coob coob thiab tuaj thiab ces zoo siab. Hnub no kuj ua ntej tshaj plaws no ces kuj ua tsaug rau Tooj Pov thiab niam Dej nkawd ob tug ua tij ntawm kuv, nkawd kuj qhib nkawd lub vaj lub tsev no tau ua kev zoo siab rau wb ob tug ua kwv thiab zoo siab na Tooj Pov, ua neb tsaug ok, thiab niam Dej neb na. Thiab tsis tas ntawd kuj ua tsaug rau cov niam tsev txhua leej txhua tus na, nej cov khwv khwv thiaj li npaj rau qhov no rau wb. Es zoo siab rau nej, ua tsaug rau nej na. Es hnub no ces ib qho ib hnub zoo rau wb, txawm wb tau tus tub tus ntxhais los wb zoo siab tag nrho na, ok. Tsis tias tau tub wb zoo siab xwb, tau ntxhais wb zoo siab, tau tub tau ntxhais los wb zoo siab ib yam. Zoo siab na, ntseeg tau tias peb cov phooj ywg peb nyob ua ke no ces peb yeej sib hlub yom. Txog txij wb los poob txog lub zos no ces kuj poob peb cov nej txhua leej txhua tus ces peb txoj kev sib hlub ces peb yeej sib hlub no mus, sib cog sib hlub no mus. Ces kuv ntseeg tau tias kuv ua kwv kuv xav kom peb txoj kev sib hlub no loj hlob kom tom ntej no txoj kev sib hlub kom peb haj yam muaj loj hlob tshaj no ntxiv tom ntej na. Koj puas muaj tsis hais? Ces Muas twb hais li ntawd thiab tab sis kuv xav ua tsaug rau nej cov niam tsev sawv daws ib leeg tseem sib pab ua lub no rau wb thiab na. So it means a lot to us and we appreciate everybody. Thiab especially thank you rau Hmoob nkawd qhib nkawd lub tsev rau thiab ib leeg sawv daws cov los yeej everybody ua ib leeg qho tuaj pab los yeej thank you sawv daws, ok. Ok, li no xwb mas, peb pib qhov no ces peb pib tau seb wb yeej zoo siab na, wb tos seb yog tau tus tub los tus ntxhais na, ok, tau tub los ntxhais, tau tub los wb zoo siab, tau ntxhais wb zoo siab na, ok. Ok, peb pib na, muab qhov no rau neb qhib ces qhov kawg nkaus qhov nej aiv tshaj plaws ces neb qhib ces paub tias yog tub los ntxhais. Ok, Ib tug thaij video na, ok. Ok, tam sim no ces neb kav tsij qhib ntag. Qhov kawg nkaus hauv neb ces yog qhov uas peb xav xav pom ntag na, ok. How do you say blue in Irish? You're not Irish. Yeej tsis yog naj tij kuv yuav los hais lus lawm tab sis uas kuv hais rau kuv tsev neeg no na, kuv mas kuv ib tsev neeg xwb. Kuv yog tus laus tshaj, cov Tooj Pov hais tias kuv yog tus tshwj xeeb no mas thawj thawj zaug muab nom tuaj koom nej thiab kuv ho yog tus laus tshaj thiab kuv ho yog poj yog ntawm tus ntxhais tus vauv no thiab. Tsis tas li ntawd kuv ho yog tau ua tus tshwj xeeb mas kuv cov me nyuam coob tshaj nej tag nrho na, mas kom nkawd coob yam kuv. Luag tias cuaj leej tub yim leej ntxhais no mas kuv tau ua 11 leej ntxhais rau leej tub na. Es kuv qhia rau nej tias nej tsis muaj leej twg yeej kuv li, tiam sis kuv coj kuv toj koob toj hmoo tuaj mas kom vauv nkawd tau tub li tub yav no tom ntej na. Es kuv hais li no xwb. Nej tus twg ho xav tau dab tsi, kuv tsis muaj dab tsi hlo li, tab sis lub zog txhais tes thiab lub tswv yim qhia nej mus ua no mas nug kuv tau na. Qhov yog ib thoob nyiaj thiab txawj ntaub ntawv mas kuv tsis txawj os, thiab kuv ua nej niam nej txiv pov hwm nej sawv daws, es kom nej tu me tub me nyuam kom coob yam kuv hais li ntawd, es zoo siab na. Tsuag tsuag na, kuv xav xav pom na. Keep going. Koj twb tsis paub es. It's a boy. Boy. It's a boy. Lawv xav tau boy no na, ok. You want boy or girl? Boy. Koj xav tau boy os. Koj coj qhov tsis pais nrog koj xwb mas. Koj li kuv tus tub no nej nyob, nej mam zov. Es thaum twg mommy tau tus baby boy ces nej mam li coj qhov tsis rov qab tuaj no na. Es kuv thiaj tau tes pais tuaj na. Kuv tshee nrau os. Kuv lub siab tig tig tooj tooj li na. Kuv muag, ua luaj kuv poob tus nyuj lauj. Kuv yeej hais koj tias yog neb tau es kuv yuav nyuj tuaj hu plig no lauj. Qhov last one pog neb ob leeg qhib os. No. Keep going until Kuv ntag, tub koj txhob hais koj. Pog surprise ho. Pog nim siab phem na, pog siab zoo ho. Keep going. Last one. Ok, kuv lub siab li tig tooj li na. Pog neb ob leeg qhib os. Pog neb ob leeg qhib. Nyuj ces kawg peb tau noj nyuj tau no li na. Tsis paub. Ua txog tus npis ne, tus npis thiab tus npuas ne. Lub express li ntawd ntag lauj. Baby boy. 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 Boy, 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 boy. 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 Congratulations! Yog neb zoo siab, tub thiab ntxhais los qhov ntawd yeej yog yus txoj hmoo thiab yus txoj kev hlub thiab. Yog pog neb zoo siab na.